E vucia tiko vakavudi vei keda na itukutuku ena vosa ni Kalou. Vinaka vakalevu na loloma ni Kalou ena nona bula, kei na nona matavuvale kei iratou na gone. Vakavinavinaka vakalevu ena veivakalougatataki ni Kalou ka solia tiko vei iratou na bula vinaka me rawa ni ratou mai vakalougatataki kedatou vo ni macawa oqo. Veikidavaki tale tu ga vei ira kece sara na lewe ni, vei ira kece na lewe ni vanua e Viti, Rotuma, se vei tale na vanua era na vakarorogo tiko mai. Sa nuitaka na veivakalougatataki ni Kalou ena nodra vata. Ni mani tiko na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa kei na veivanua eso, ni sa kidavaki kei kemuni sega ni cavuti na yacamuni ena tavata ni veiqaravi ena bogi nikua, sa vaka so ya na kena levu. Vakacava na wekamu, o sa vakarauni, sa voleka mai na curawa. Na veila sa voleka na siga ni lewa. Totolo na wekaqu, Turaga sa wawa na tuba. Na wele kei na moce me kua sara. Vuravura sa voleka ni cava. Vuravura rei temaki, wekada rai yani. Ua ni lomaleqa. Ena sega ni kece.